Nyob zoo sawv ntxov rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib peb yuav ua tshais noj, yuav mus de zaub, yuav mus ua tshais noj na. Ntawm no yog lub zos Laj Khaib na, zos Laj Khaib. Thaum sawv ntxov tseem hnub tab tom tawm puag tim no, huab ha tseem nyob na. Huab cua pib noj lawm na, nyob rau teb chaws Xiav Khuam Laj Khaib na. Los peb mus de zaub na, los mus de zaub yuav npaj kib noj tshais, yuav mus xaws paj ntaub, yuav mus ua ub ua no na. Tus nej tab tom pom ntawm no yog kuv niam yom, kuv niam tuaj de zaub peb mus kib noj tshais na. Zaub loj loj lawm, dhau qhov no ces zaub yog laus thiab na. Tsis muaj dab tsi noj no, xuaj no xuaj muaj COVID ces yus ua zaub li no ces yus thiaj li noj xwb. Yus mus keb khwv ces lawv tsis tuaj muag lawm na. Ntawm peb no lawv los los tshab nram Vias Cas los ces kis kis kab mob nrad los ces tsam no hauv peb zos no muaj mob lawm. Tsam no tsis tau luag tawm qhov twg ces niaj hnub tuaj de yus cov zaub no mus ua tshais ua hmo xwb na. Tam sim no ntshai kab mob ces niaj hnub los nyob tsev nkaum kab mob, los mus de zaub no xwb na. No de mus xyab nqaij os los tsis tau os los. No na, zaub na, zaub tab tom loj loj no, tab tom ntxim ntxim qab na. Tua ib tug os, twb tua tus os ne, tua os xyaw thiaj qab. Tshuav tus lau os ob tug peb tug nkaus. Zaub ntsuab na. No yog zaub ntsuab tha mas xaj cog ntawm tsev no na, tsis rau xas khes mis dab tsi na, tsis ywg tshuaj tsi li. Ntawm no yog cov zaub yom, ces los mus rau sab pem no kuv tso nej saib pem no yog cov qos liab. Qos liab yom, yog tsis muaj zaub tsis noj ces tsam no yuav tuaj xawb hauv vaj no na, muaj zaub los noj zaub, muaj taum noj taum, muaj qos liab khawb qos liab coj mus hau noj. Muaj kab mob lawm ces yus xawb hauv yus vaj yus tsev xwb, tsis tau luag mus kiab khw li. Cov no cov taum na, twb pib nce nreeg zom zaws lawm, yog tsis ntev saum no twb laib noj lawm thiab. Nyob teb chaws no ces yus ua yus li no thiaj li tsis laib tshwm nyiaj mus yuav na. Tsam no kuv yuav coj nej los mus saib qhiav yom, saib qhiav hauv vaj no seb puas ntug li cas lawm. Kuj muaj tej tsob kuj ntug ntug lawm thiab. Xws li nej pom tsob no, tsob no yeej ntug lawm thiab yom, yeej ua av tawg nyob sab saum no thiab, nws ho pom qhiav nyob ntawd kiag thiab na. Tsob nyob nram hav nram no, tab tom tawg tawg paj na, av tawg pleb nrees ntawd xwb, ntug sab hauv tuaj. Xws li nej pom no. Av ceev ceev na, av ceev ceev tsis tshua zoo heev na. Tsam no ces qhiav ntug ntug lawm lawm. Kuv mam coj nej los saib na. Tej qhiav twb ntug lawm, qhiav twb yuav laus rov qab na. No qhiav na. Tsob ntug xws li tsob no no tseem tsis tau ntug heev na. Tawg paj lawm thiab. Los de cov paj no coj mus kib noj los tau thiab si na. Yus cog yus vaj yus tsev yus thiaj li tsis tshwm nyiaj mus yuav na. Kim kim tas zog li qhiav, ib lus kaum tawm phav li na. Tsam no de tau zaub ces yuav coj mus tsaug yom, coj mus tsaug los mus ua tshais na. Ntawm no yog kuv tus muam nrab muam hu ua Phuab no na, ces los mus tso zaub rau peb tau noj ua tshais na. Kuj de de tau ib nta thooj khub no lawm thiab. Yuav npaj tsaug rau peb ua tshais noj, peb yuav mus xaws paj ntaub, yuav mus ua vaj ua tsev, qaib os nyob ua pawg ua lug na. Zaub ntxim qab tiag tiag, muaj nqaij coj mus xyaw nqaij thiab. Tab sis yus tsis muaj nqaij noj ces yus noj zaub ua kua roj hau coj mus kib xwb. Twb ho npaj tau nqaij tau os tau qaib no ces coj los xyaw na. Tsaug laib lawm ces tsam no coj los hau yom. Peb ua kua roj hau xwb, ua kua roj xwb ces tsis muaj nqaij ces peb coj los ua no noj xwb. Ua kua roj na, ua kua roj hau xwb, tsis muaj nqaij xyaw ces peb lam noj. Nyuaj muaj kab mob corona xwb ces los noj zaub nyob li no xwb na. Tus no tus muam yom, tseem xoj na, tseem tsis tau muaj hluas nraug li thiab, tseem nyob vaj tsev niaj hnub kawm ntawv xwb na. Leej twg xoom cai no kuj tham thais tau thiab. Hnub kuv na, kuv mam li qhia rau nej. Nquag kawg, niaj hnub ua tshais ua hmo peb noj xwb. Tsam no ces npau npaum yuav siav, yuav rau qhiav, rau kua txob, rau ntsev, rau ub rau no ces peb yuav noj na. Ces kom qab qab tuaj dub tuaj rau, rau tuaj dub no. Los peb yuav npaj noj mov na, los peb noj mov ces peb yuav mus ua hauj lwm, los noj tshais, tsis muaj tsis noj, noj zaub ntsuab xwb na. Noj mov tuaj los, nquag nws nqa phaj mus na. Tso ntawm koj, tso ntawm koj peb noj. Tam no ces yuav noj mov, yuav hlab mij na, no, mij fawm na. Tsis muaj tsis noj ces noj mij xwb. Tam no noj tshais tiav ces yuav coj nej los saib peb xaws paj ntaub, kuv niam thiab kuv tus muam lawv xaws paj ntaub na. Nyob pem no, sib tw xaws paj ntaub no na. Tam sim no muaj muaj kab mob corona ces sib tw los nyob xaws paj ntaub na. Tus ntawm no kuv tus niam tij, niam tij ne. Kuv tus tij laug, kuv tus me nyuam tus no loj kawg na, ib xyoos ntau na. Muaj muaj kab mob ces sib tw los nyob li no. Nyob li no xaws paj ntaub. Tsis muaj dab tsi ua ces sib tw los xaws paj ntaub na. Los sib tw xaws paj ntaub na, tawm paj ntaub, tawm nyias lauj. Ua tej niag paj zuam tej lauj. Tus ntawm no yog kuv niam, tus nram dub nrab no yog tus muam nrab Phuab, tus no yog tus muam nkauj ntxawm ntxhais na. Coob coob nyob xaws paj ntaub na, muaj muaj kab mob corona ces tsis paub ua dab tsi ces los xaws paj ntaub na. Ho kuv ces tsis paub ua dab tsi ces los mus ua tsev, ua tsev tas ces ho los mus nyob ua si li no xwb na. Tshav kub kub kawg lawm hnub no. Hnub no tshav kub kub, huab cua zoo kawg nkaus thiab. Huab cua kuj zoo kawg nkaus na hnub no na, hnub no huab cua zoo kawg nkaus li. Hnub no kuv coj nej los saib li no xwb, peb sib coj saib mus rau daim video tshiab na. Kuv yuav coj peb mus khawv qwj, mus Txhom ntses mus noj txiv cuab thoj li ub li no na, ib me chim na. Chim coj nej mus saib. Ces hnub no kuv thaij me ntsis ub me ntsis no rau peb tau saib xwb. Mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na.